Hola, ¿qué tal a todos en otro video más? Y como pueden observar, aquí tengo un cárter de una motocicleta CG de cadena. Y pues pueden observar que está armada la transmisión. Y el motivo del video es porque hay unos jóvenes aprendices que están surgiendo aquí al lado donde yo vivo. Me consultaron, ya que has desarmado bastantes cárter, nos cuesta armar la parte de la tapa de aquí. Hemos visto que desarma fácil aquí, armas rápido. Bueno, ya con la experiencia que yo he tenido aquí, me sale fácil pues. Y el problema está de que a ellos se les desacopla esa pata, el crán de la pata de arranque. Bueno, con la experiencia que he tenido, yo lo armo de esta manera. Ya tengo años de practicarlo y no se me desengancha esta pieza ahí, el crán. Bueno, hay que meterla con cuidado porque tiene que calzar en ese orificio. Pero les voy a enseñar otra manera. Entonces, como pueden observar, aquí está armada la transmisión. Se observa, tienen unos puntos blancos la horquilla. Esto les va a servir que lo practiquen para que no pierdan la posición cuando está en la parte así, en la parte de la tapa izquierda. Entonces, lo que les voy a explicar es que lo marquen antes de desarmarla, para que esta sea la marca de la parte superior de la horquilla. Posteriormente que desarmemos esto, una a una se va a ir enumerando, pero al contrario, es decir, porque vamos a poner la transmisión en esta tapa con el crán armado para que les sea más fácil solo acoplar esta tapa. Bueno, vamos a proceder a desarmarla, la transmisión, y empezamos por el pin central que mantiene la horquilla. Desacoplamos cada una de las horquillas y extraemos el selector de cambio. En este caso está acoplada ya, ahí se desacopló y ya lo extraemos. Entonces este selector ya no va a ir en esta posición, va a ir aquí hacia el lado de aquella tapa. Lo acoplamos aquí y vamos a empezar por la primera horquilla. Esta es la que va en el eje secundario. Entonces a esta le vamos a poner la horquilla número 1. Le ponemos 1. Posteriormente traemos la otra horquilla. Esta es la horquilla, como ven, va con la parte marcada hacia arriba. Y le vamos a poner la horquilla número 2. Este es del eje primario. Vamos a poner 2 a la horquilla en la parte del reverso, es decir, porque en esta posición es donde la vamos a acoplar en aquel lado de la tapa. Y de último, la horquilla que va en el eje secundario y la marcamos como 3. Esto lo hago para que vayan aprendiendo a estas personas que están incursionando en el mundo de la mecánica de motocicletas y les sea más práctico. También un día cuando ya tengan la experiencia va a ser más fácil, ya no van a tener que marcar, pero en este caso les recomiendo que lo hagan así. Bueno, vamos a proceder a extraer la caja de transmisión. Si se les desarma ahí, tengan cuidado. Posteriormente separan cada uno de los engranajes, no importa si ahí se desarma. Bueno, aquí tenemos el eje secundario. Recuerden que hay una arandela aquí en la parte superior y al lado donde va el sprocket otra arandela. En este caso aquí se desarmó, pero es fácil de acoplar. Este es el engranaje, este acopla aquí, este aquí, y recuerden que también lleva su arandela. Bueno, ahora vamos a acoplar la transmisión en aquella tapa. Vamos a quitar esta para mientras. Luego me han dicho, mira, se desacopla mucho el crán y pues es muy fácil, solo lo acoplan de esta manera. Aquí en este costado se van a fijar que el resorte queda enganchado aquí. Trae una guía y la parte inferior esta la acoplan en la ranura que va aquí, ahí lo acoplan, y esta de aquí llega a cerrar aquí. Como pueden ver, quieren que quedar plano aquí y plano aquí. Bueno, como pudieron observar, antes de desarmar esta transmisión estaba así. Esta parte de aquí, el clutch hacia arriba y la del sprocket hacia abajo, pero ahora será diferente.
vamos a darle vuelta aquí, porque va a ir ahora en la tapa del lado sería derecho. Entonces la vamos a acoplar de esta manera. Espérenme ahí. Procuren que la arandela siempre caiga, está de aquí abajo, caiga en su posición. Si observan aquí abajo hay un engranaje. Ese tiene que también calzar porque tiene que quedar libre por lo del crán. Entonces aquí ya tenemos acoplada nuestra transmisión. La parte del sprocket hacia arriba y la del clutch ahora va hacia abajo. Siempre no olviden que tienen que ir su arandela. Y ahora vamos a proceder a acoplar la horquilla con la numeración que acabamos de hacer, porque ahora van a ir al reverso. Bueno, ahora empezaremos por la horquilla 1. Recuerden que esta estaba anteriormente así en la parte superior, pero ahora como fue la número 1, esta es la que va a ir en la parte de abajo y se da vuelta y va hacia el eje secundario, que es el eje que va al sprocket, y la acoplan de esta manera entre su horquilla. Aquí pueden ver ahí. Luego vamos a la número 2. La número 2 es la que va en el eje primario. Buscamos su ranura y la acoplamos con la parte de la marca del número 2 hacia arriba. Recuerden que les dimos vuelta. Y la última horquilla, que es la que va en la parte inferior, que es la número 3, en el eje secundario. Buscamos su ranura y la acoplamos. Como pueden observar, las marcas le sirven para que no se pierda a la hora de armar. Posteriormente vamos a agarrar el selector. Recuerden que ahora le vamos a dar vuelta al inverso y él va acoplado en esto donde va la balinera de aguja, y lo acoplamos sin que afecte la caída de los con la horquilla. Bueno, ahí ya calzó, y ahora vamos a acomodar cada una de las horquillas para acoplar el eje. Bueno, aquí se zafó, es algo dilatadito. Ahí la tenemos, va hasta aquí. Y ahora las vamos a enguiar con el pin. Bueno, como pueden observar, ya aquí está acoplada la horquilla con el eje y el selector de los cambios. Entonces ya pueden observar que el crán no se desencajó de aquí, la caja de transmisión está completa, y ahora vamos a proceder a cerrarlo, que esto es lo que me han estado consultando, que si se podía hacer de otra manera, y pues sí. Entonces con este orden ahora buscamos cómo calzar la tapa. Le damos unos golpecitos, giramos el eje, fácil y práctico acomodar la transmisión en las dos tapas del cárter de esta manera, dándole vuelta. Bueno, yo lo practico de otra manera, pero a ustedes los que están aprendiendo, bueno, y también a mí que ha sido, ya tengo años, a veces se me olvida y lo practico así. Entonces aquí tienen la idea. Ahí está el cárter cerrado, bueno, no acoplado aquí, ahí acopló, y pueden observar que es fácil y práctico. Entonces espero su comentario, denle un like al video. Bueno, este es solo para que aprendan cómo cerrar la caja, no es necesario que esté el cigüeñal ni las otras piezas. Era una manera de enseñarles cómo hacerlo. Espero sus comentarios, sus likes, compartan el video. Y nos vemos en otro video más del taller del jinete. Suscríbanse.